Word Study 1. Kawm Vajtswv Yi. Bible, Jesus Book, Scripture. Povalagu, Yesu Pondal, Vajtswv. Scripture, Bible, Vajtswv, Povalagu. Faith, trust, believe Jesus is your Savior. Kính tranh, Yeshua, tranh tia Yesu, Yabetu Gyoshen. Inspiration, inspired. Txojlus, God thoughts and words given to man. Holy Spirit gives the word God breathed. Vajtswv sa thia txojlus mua cho tí ninh. Van chư pli mua txojlus lan da vajtswv lu khánh giao. Salvation. God gives me freedom from sin through Jesus Christ. Kế chờ đi, và chữ bố kế yêu ping, và chữ mua kế chào lan đại Yesu. Savior, a person who makes us free. Jesus makes us free from our sin. Kế sheng tu ninh và kế bế đi. Yesu ba bế đi, the bế cho kế chào. Sinner, a person who does wrong. We all are sinners because we do wrong. Tu ninh chào, ya ý tu ninh wa kế chào, bế shai da ya ninh chào, vì bế wa chào. Prayer, Thọ Vajtswv. Dear God, O Vajtswv, thank you for giving us your word. Wa ka chào ka mua ka chalu cho bế. Please guide our study and learning in your word. Thọ cha cứ bế cha kế ka, thế kế shai ka chalu. Help our faith to grow strong. Ba bế cha kiến chênh ka cho khó. In your holy name, Amen. The Kawm Vajtswv, Amen. Home practice. Xiao ta chế. Practice remembering this Bible verse. Xiao yang ge va le gu na. 2 Timothy 3:16. A Timothy be go chao. All scripture is God-breathed and is used for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness. Vajtswv lu chuang ge ya ta hao vajtswv lu khan giao la. Thế sĩ tao khoa khía huân đòa, khía tu wa chao cho wa zhong. Thế cho khía wan ya wan yang. Practice finding these verses in the Bible. Mu xiong tia yang ge va la gu nhớ cho vajtswv pondal. Genesis 1:1. Chi keng e. Psalms 51:5. Đấng gao chi cho ý chi. John 3:16. Johann bê có trao. Ephesians 2:8. Epheso a yi. Romans 6:23. Long dao nango bê. Practice remembering these books from the New Testament. La xiao ya Japonda or Monya Dovalaguchia. Matthew, Matthai. Mark, Malachi. Luke, Luca. John, Johann. Acts, Lucy, Dedenu. Romans, Long. 1st and 2nd Corinthians, Ethia Gali. Galatians, Galatia. Ephesians, Epheso. Philippians, Philippi. Colossians, Colossae. 1st and 2nd Thessalonians, Ethia Thessalonike. 1st and 2nd Timothy, Ethia Timothy. Titus, Tito. Philemon, Philemon. Hebrew, Hebli. James, Jacobo. 1st and 2nd Peter, Ethia Petu. 1st, 2nd, and 3rd John, Thepe Johann.
Jude, Yuda, Revelation, Chushi.